Reader 7, Grade 8 English, Lesson 11, a short story called What Do You See? Hello everybody. Today we are going to learn a short story called What Do You See? Okay, turn to your page number 70. If you're ready, let's start. Okay, မင်္ဂလာပါကလေးတို့ဒီနေ့ teacher တို့လေ့လာမယ်ခေါင်းစဉ်ကတော့သင်ခန်းစာ7မင်းဘာမြင်သလဲဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းတိုလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ကလေးတို့ရဲ့စာမျက်နှာ80ကိုလှမ်းပြီးပါအသင်ဖြစ်ပြီဆိုရင်စလိုက်ကြမယ်နော် Alright, start. The first paragraph. Once upon a time, there was a king. He had 3 sons. The 3 princes were strong and healthy young men. They could read and write. They could ride a horse well, and they could use the bow and arrow well too. All of them were equally good at all those things that their father had taught them. No one of the 3 was better than the other 2. Okay, ပြန်ရှင်းပြပေးမယ် Once upon a time ဟိုးရှိရှိတုန်းကပေါ့တဲ့ There was a king ဘုရင်ကြီးတစ်ပါးရှိခဲ့ဘူးတဲ့ He had 3 sons သူမှာသား3ယောက်ရှိတယ် The 3 princes were strong and healthy young men ဘုရင်ကြီးရဲ့သားတော်တွေဆိုတော့သူတို့ကမင်းသားလေးတွေပေါ့ဒီမင်းသားလေး3ပါးကဆိုရင်တဲ့ were strong တန်မာတယ် and healthy young men ကျမ်းမာကြံ့ခိုင်တဲ့လူငယ်လေးတွေဖြစ်ကြပါတယ်တဲ့ They could read and write သူတို့ကကောင်းကောင်းရေးတတ်တယ်ဖတ်တတ်တယ်သူတို့ကိုစာပေတွေသင်ပေးထားတဲ့အခါကျတော့သူတို့ကစာရေးတတ်ဖတ်တတ်ကြတယ် They could ride a horse well မြင်းစီးလက်တတ်တယ်သူတို့ကမြင်းကိုကောင်းကောင်းစီးတတ်တယ် and ပြီးတော့ they could use the bow and arrow well too ဟောလေးမြားအတက်ကိုလည်းသူတို့ကတတ်ပါတယ်တဲ့ဟိုတုန်းကမင်းကြီးမင်းသားတွေဆိုတာသူတို့တက်တဲ့အတက်ပညာတွေကိုငယ်ငယ်ကလေးကသူတို့ကအကုန်သင်ထားရကြပါတယ် Okay, so all of them were equally good at all those things that their father had taught them အဲ့တော့သူတို့ရဲ့အဖေဘုရင်ကြီးသင်ပေးထားတဲ့အရာအားလုံးမှာသူတို့က equally good at တဲ့ good at ဆိုတာကတော်တာဥပမာ I am good at English ကျွန်မကအင်္ဂလိပ်စာတော်တယ် I am good at mathematics ကျွန်မကတော့သင်ချာမှာတော်တယ် He is good at history သူကတော့သမိုင်းမှာတော်တယ်အဲ့လိုရေးပါတယ် She is good at swimming ရေကူးရမှာတော်တယ်အဲ့တော့ good at opposite လို့သုံးရဆိုရင်တော့ bad at I am bad at history ကျွန်မကသမိုင်းမှာညံ့တယ်အဲ့လိုမျိုးသုံးလို့ရတယ် Okay ဒါဆိုလို့ရှိရင်စကြည့်အောင်အဲ့တော့ they are equally good at ဆိုတော့သူတို့၃ယောက်ကတဲ့ညီတူညီမျှတော်ကြပါတယ်တဲ့အရာအလုံးမှာနော်ဘယင်ကြီးသင်ပေးထားတဲ့အတတ်ပညာတွေအကုန်လုံးမှာသူတို့ဒီညီတူညီမျှတော်ကြပါတယ်တဲ့ No one of the 3 was better than the other 2အဲ့ဒီ၃ယောက်မှာဘသူကမှတခြားနှစ်ယောက်ထက်ပိုတာတယ်ပိုတော်တယ်လို့မရှိပါဘူးတဲ့၃ယောက်စလုံးရဲ့အရေးချင်းကအတူတူပါပဲတဲ့ The second paragraph. One day, the king wanted to find out which of his 3 sons should be given the country to rule when he died. So, he told his 3 sons to follow him with their bows and arrows. Okay? One day, the king wanted to find out. Find out means discover. ဒီချက်ရှိမှရှင်းပြခဲ့ပေးဘူးလေ။ဟုတ်ပြီ။အဲ့တော့ဘယင်ကြီးကရှာဖွေကြည့်ခြင်းနဲ့ Which of his 3 sons ဟောသူ့ရဲ့သားတော်3ပါးတွေကနေပြီးတော့ဘသူကို should be given ပေးတင်တယ်လေ the country အဲ့ဒီတိုင်းပြည်ကို to rule အုပ်ချုပ်ဖို့ယင် when he died သူတည်သွားတဲ့အခါမှာအဲ့တော့ဘုရင်ကြီးကသူတည်သွားတဲ့အခါဒီတိုင်းပြည်ကိုအုပ်ချုပ်ဖို့ဒီသား3ယောက်ထဲကဘသူကိုပေးတင်လဲဆိုတာကိုသူရှာဖွေကြည့်ခြင်းနဲ့ So he told his 3 sons သူ့ရဲ့သား3ယောက်ကိုပြောလိုက်တယ် to follow him သူနောက်ကလိုက်ခဲ့ဖို့ with their bows and arrows
သူတို့ရဲ့လေးတွေမြားတွေကိုတည်ဆောင်ပြီးတော့သူ့နောက်ကလိုက်ခဲ့ဖို့ပြောလိုက်ပါတယ်တဲ့ Okay, let's go to the third paragraph. When they got to a big tree near a field, they stopped. The king pointed to a big bird sitting on a branch of the tree. Okay. When they got to a big tree near a field, အဲ့တော့ကွင်းပြင်ကြီးနားကသစ်ပင်အကြီးကြီးနားကိုသူတို့ရောက်သွားတဲ့အခါမှာတဲ့ they stopped. သူတို့ရပ်လိုက်ကြတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာပဲ the king pointed to a big bird ငှက်အကြီးကြီးတစ်ကောင်ကိုသူလှမ်းပြီးတော့လက်ညှိုးထိုးလိုက်တယ်အဲ့ဒီငှက်ကိုထည့်ညွှန်းထားပါတယ် sitting on a branch of the tree သစ်ပင်ရဲ့ဂိုင်းတစ်ခုပေါ်မှာနားနေတော့ငှက်ကြတော့တချို့ထိုင်နေတော့လို့ဘာသာပြန်လို့မရတော့ဘူးလीနော်ငှက်ကြတော့နားနေတော့ငှက်ကိုလှမ်းပြီးတော့လက်ညှိုးညွှန်လိုက်တယ်တဲ့ All right, let's go to the fourth paragraph. I want you to shoot at that bird, said the king to his elder son. The prince lifted his bow and arrow and began to take aim. Just then, the king said to him, Wait, tell me first, what do you see? I want you to shoot at the bird. ငါမင်းကိုအဲ့ဒီငှက်ကိုပြစ်စေချင်တယ်လို့ said the king to his elder son သူ့ရဲ့သားတော်အကြီးဆုံးကိုသူကပြောလိုက်တယ်အဲ့တော့ the prince lifted his bow and arrow မင်းသားလေးကလည်းသူ့ရဲ့လေးနဲ့မြားကိုကောက်ကင်လိုက်တယ် and began to take aim ပြီးတော့ချိန်ရွေလိုက်တယ် just then အဲ့ဒီအချိန်မှာပဲThe king said to him ဘုရင်ကြီးကထပ်ပြောလိုက်တယ် Wait နေပါဦးနဲ့ Tell me first ငါ့ကိုအရင်ပြောပါအောင်နဲ့ What do you see မင်းပါမြင်ရတယ်လေတဲ့ The fifth paragraph now. The prince lowered his bow and replied, Well, I see the tree, the bird, the branch, the sky, the clouds, and quite enough, said the king. Don't shoot at the bird. Then he called his second son. The second prince came. He lifted his bow and arrow, took aim, and pulled the string slowly. Just at the moment, the king said to him, Don't you yard. Tell me first, what do you see? Okay. အဲ့တော့အကြီးဆုံးမင်းသားလေးက lowered his bow သူ့ရဲ့လေးကိုပြန်ချလိုက်တယ် and replied ဘုရင်ကြီးကိုပြန်ဖြေလိုက်တယ် Well ကောင်းပါပြီတဲ့ I see the tree ကျွန်တော်သစ်ပင်ကိုမြင်ပါတယ် The bird ပြီးတော့ငှက်ရယ် The branch သစ်ကိုင်းရယ် The sky ကောင်းကင်ပြင်ကြီးရယ် The clouds တိမ်တွေနဲ့ and ပြီးတော့ကဲမဆုံးသေးပါဘူးအဲ့ဒီအချိန်မှာပဲ quite enough said the king ကဲဒီလောက်ဆိုရင်လုံလောက်ပြီလို့ဘုရင်ကြီးကပြောလိုက်တယ် Don't shoot at the bird ငှက်ကိုမပစ်ပါနဲ့အောင်နဲ့ Then he called his second son သူကဒုတိယသားတော်ကိုခေါ်လိုက်တယ် The second prince came အဲ့တော့ဒုတိယသားတော်ရှောက်ချလာတယ် He lifted his bow and arrow ကဲဒုတိယမင်းသားလေးကလည်းသူ့ရဲ့လေးနဲ့မြားနဲ့ကိုမလိုက်တယ်ပြီးတော့ took aim ချိန်ရွယ်လိုက်တယ် and pull the string slowly လေးကိုင်းကြိုးကိုဖြည်းဖြည်းချင်းဆွဲလိုက်တယ် Just at that moment အဲ့ဒီအချိန်မှာပဲ The king said to him ဘုရင်ကြီးကသူဒုတိယသားလေးကိုလည်းပြောလိုက်တယ် Don't you yard မပြစ်ပါနဲ့အောင်နဲ့ Tell me first ငါ့ကိုအရင်ဆုံးပြောပါအောင်တဲ့ What do you see မင်းရောဘာမြင်ပါသလဲတဲ့ Okay now
let's go to the 6th paragraph. The prince lowered his bow, looked at his father, and answered, I see the field, the horses, the tree, the river, and ဒုတိယမင်းသားလေးကလည်းသူ့ရဲ့လေးတော်ကိုပြန်ချလိုက်ပါတယ် lower his bow and look at his father ဖခင်ကိုဘုရင်ကြီးကိုပြန်ကြည့်လိုက်တယ် and ပြီးတော့ answered ဖြေပေးလိုက်ပါတယ် I see the field ကျွန်တော်ကွင်းပြင်ကြီးကိုမြင်တယ် the horses မြင်းတွေကိုလည်းမြင်တယ် the tree ပြီးတော့သစ်ပင်ရဲ့ the river မြစ်ရဲ့ and ပြီးတော့တဲ့ The 7th paragraph now. That's quite enough, my son, said the king. Don't shoot at the bird. Then the king called his youngest son. The young prince came. He lifted his bow and arrow, took aim, and drew the string. Again, at that very moment, the king said to him, Wait, young son, tell me first, what do you see? ဟုတ်ပါပြီအဲ့တော့ That's quite enough, my son. ဒီလောက်ဆိုလုံလောက်ပါပြီသားတော်တဲ့ Sir the king ဘုရင်ကြီးကပြောလိုက်တယ် Don't shoot at the bird. ငါ့ကိုမပစ်လိုက်ပါနဲ့အောင်နဲ့ Then the king called his youngest son. သူ့ရဲ့အငယ်ဆုံးသားတော်လေးကိုလှမ်းခေါ်လိုက်ပါတယ်တဲ့ The young prince came. ကဲငယ်ဆုံးမင်းသားလေးရောက်ရှိလာပါပြီ He lifted his bow and arrow. မင်းသားလေးကသူ့ရဲ့လေးနဲ့မြားနဲ့ကိုတင်လိုက်ပါတယ် Took aim ချိန်လိုက်တယ် and drew the string. လေးကိုင်းကြိုးကိုဆွဲလိုက်တယ် Again နောက်ထပ်တစ်ကြိမ်At that very moment အဲ့ဒီလေးကျိုးကိုဆွဲလိုက်တဲ့အချိန်မှာပဲတဲ့ The king said to him ဘုရင်ကြီးကမေးလိုက်တယ် Wait, young son နေပါအောင်နဲ့ Tell me first အရင်ပြောပါအောင်နဲ့ What do you see မင်းကဘာမြင်ပါသလဲတဲ့ Okay, let's go to the 8th paragraph. The young prince did not lower his bow. He did not look away from the bird. He answered, I see the place where the wings join the body. And he let go of the bowstring. The arrow flew away and hit the bird. At the place where the wings join the body, the bird dropped. Right? အဲ့တော့ the young prince မင်းသားငယ်လေးကကြတော့ did not lower his bow သူ့ရဲ့လေးကိုပြန်မချလိုက်ပါဘူးတဲ့ He did not look away from the bird ငါ့ကိုကြည့်နေတဲ့အကြည့်ကိုတော့မှမလွှဲလိုက်ပါဘူးတဲ့ He answered အဖြေပေးလိုက်ပါတယ်တဲ့ I see the place where the wings join the body အဲ့ဒီငှက်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်နဲ့အတောင်နဲ့ဆက်နေတဲ့နေရာတက်တဲ့ကိုကျွန်တော်မြင်ပါတယ်တဲ့ And ပြီးတော့ he let go of the bowstring သူ့ရဲ့လေးကိုင်းကြိုးကိုလွတ်ပေးလိုက်ပါတယ်တဲ့ The arrow flew away အဲ့တော့မြားကပြန်ထွက်သွားပြီးတော့ hit the bird ငှက်ကိုသွားထိပါတယ်တဲ့ At the place where the wings join the body သူခုနကပြောတယ်အတောင်နဲ့ခန္ဓာကိုယ်နဲ့ဆက်ထားတဲ့နေရာတက်တဲ့ကိုထိသွားပါတယ်တဲ့ဒါကြောင့်မလို့ the bird dropped ငှက်ပြုတ်ကျလာခဲ့ပါပြီ The king and his 3 sons went back to the palace. အဲ့တော့ဘုရင်ကြီးနဲ့သူ့ရဲ့သားတော်3ပါးကနန်းတော်စီသို့ပြန်သွားကြကုန်ပြီတဲ့ A few years later, the king died. Before he died, he gave his country to one of his 3 sons. Which son do you think got the country? အဲ့တော့
A few years later နောက်နှစ်နည်းငယ်ကြာတဲ့ချိန်မှာတော့ the king died ဘုရင်ကြီးနတ်ရွာစံသွားခဲ့ပါတယ်တဲ့အဲ့တော့ before he died အဲ့တော့ဘုရင်ကြီးကွယ်လွန်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဘုရင်ကြီးနတ်ရွာမစံခင်မကွယ်လွန်ခင်မှာတဲ့ he gave his country သူ့တိုင်းပြည်ကိုပေးခဲ့ပါတယ်တဲ့ to one of his three sons သူ့သားတော်၃ပါးတွေကတစ်ပါးကိုတိုင်းပြည်လွှဲအပ်ခဲ့ပါတယ်တဲ့ Which son do you think got the country အဲ့တော့ကလေးတို့အနေနဲ့ဒီမင်းသား၃ပါးတွေကဘယ်မင်းသားကများတိုင်းပြည်ကိုရသွားတယ်လို့ထင်ပါသလဲတဲ့ကဲစဉ်းစားပြီးတော့ဖြေကြည့်ကြရအောင်နော် Now let's continue to learn exercises Part A Vocabulary Letter E From the story give a word which means the same as each of the following အောက်ပါလို့တစ်ခုချင်းစီအတွက်စလန်တွေကနေပြီးတော့တူညီတဲ့စလုံးလေးတွေကိုပြန်ပေးပြပါတဲ့ Number 1 pulled Number 2 opposite of littered Number 3 opposite of quickly Number 4 opposite of asked 5 son of a king Part A Vocabulary Answers Letter E 1 drew 2 dropped 3 slowly 4 answered 5 prince Letter B Complete each sentence below by giving a suitable word from the story. The first letters are given. ကလေးတို့ကဇလန်တွေကနေပြီးတော့တင့်တော်တဲ့စကားလုံးလေးတွေကိုသုံးပြီးတော့အောက်ပါ sentence တစ်ကြောင်းချင်းစီကိုဖြည့်ပေးပါတဲ့အဲ့တော့ကလေးတို့ရဲ့လွယ်ကူအောင်လို့အစစကားလုံးလေးတွေကိုပြီးထားပါတယ် Number 1 I have a bow but I don't have a blank. 2 We can see two boats in the blank. 3 There are 2 horses and 3 cows in the blank. 4 First, he lifted the bowl and then he blanked. 5 The son of a king is called a blank. Let's continue. Number 6 Golly wants to blank that big black horse. 7 Could you blank all the 3 questions? 8 We must take blank before we shoot at something. 9 My blank is Usain and my mother is Doi. 10 I didn't get the blank prize. I got the second. Letter B Answers 1 Arrow 2 River 3 Field 4 Lowered 5 Prince 6 Right 7 Answer 8 Aim 9 Further 10 First
Part B Comprehension. Letter E. Who did the following? Give your answers in one word or one phrase. ဒီတစ်ခါကလေးတို့ကဖြေပေးရမှာကအောက်ပါတို့ကိုဘယ်သူတွေကလုပ်ခဲ့တာပါလဲတဲ့ကလေးတို့ရဲ့အဖြေကိုစကားလုံးတစ်လုံးဒါမှမဟုတ်စကားစုတစ်စုအနေနဲ့ဖြေပေးရင်ရပါပြီ Number 1 Taught the princess to do many different things. 2 Shot at the bird. 3 Followed the king. 4 Stopped near a field. 5 Did not look away from the bird. 6 Pointed to a bird. 7 Saw the field, the horses, the river. 8 Saw the sky, the clouds. 9 Told the princess to shoot at the bird. Part B Comprehension. Answers. Letter E. When. The king. 2 The youngest son. 3 The 3 sons. 4 The king and his 3 sons. 5 The youngest son. 6 The king. 7 The second son. 8 The eldest son. 9 The king. Letter B. Answer the following questions in full sentences. အောက်ပါမေးခွန်းတို့ကိုဝါကျအပြည့်စုံနဲ့ဖြေပေးပါ Number 1. How many sons did the king have? Number 2. Why did the king tell his sons to follow him with their bows and arrows? Number 3. Where was the big bird? Number 4. Who shot at the bird? Number 5. Who told the princess to tell him what they saw? Number 6. Which of the 3 answers below is the best according to the story? Letter I. The youngest son got the gantry because he looked at and saw only the right place to shoot at. Letter I. The second son got the gantry because he looked at his father before he answered his father's questions. Letter I. The eldest son got the gantry because he was older than the other 2. Letter B. Answers. Number 1. The king had 3 sons. Number 2. The king told his sons to follow him with their bows and arrows because he wanted to find out which of his 3 sons should be given the country to rule when he died. Number 3. The big bird was on a branch of the tree. Number 4. The youngest prince shot at the bird. Number 5. The king told the princess to tell him what they saw. Number 6. Letter I is the bird's answer according to the story. Comprehension continued. Letter C. Say whether the following statements are true or false according to the story. ဇာတ်လမ်းလေးအရာ
ပေးထားတဲ့အောက်ပါဖော်ပြချက်ကလေးတွေကမှန်သလားမှားသလားဆိုတာကိုပြောပြပါတဲ့ Number 1 The king wanted the bird. Number 2 The eldest prince could see better than the other two. Number 3 The second son was the best rider. Number 4 The youngest son could see better than the other two. Comprehension. Letter C. Answers. 1. False. 2. False. 3. False. 4. True. Part C. Extended language use. Letter A. Rewrite each sentence below using told to or told not to, whichever is suitable. The first two are done for you as examples. ဒီတစ်ခါကလေးတို့ကအောက်ပါပေးထားတဲ့ sentence အကြောင်းချင်းစီကို told to ဒါမှမဟုတ် told not to တွေကိုအလင်းတင်တယ်လို့သုံးပြီးတော့ပြန်ရေးပေးရပါမယ်။အဲ့တော့ example အဖြစ်ပထမနှစ်ခုကိုပြုလုပ်ပေးထားပါတယ်။ Okay, so now let's look at the example. 1. Shoot at the bird, said the king to his son. So, the king told his son to shoot at the bird. Number 2. Don't shoot at the bird, said the king to his son. Don't borrow to chero not to netome. The king told his son not to shoot at the bird. Okay, now do number 3 to 10 by yourselves. ကလေးတို့က3ကနေပြီးတော့10ထိမိမိဘာသာမိပြီးစူးစမ်းပြီးတော့လုပ်ပေးကြည့်ပါ Letter A. Answers. 3. Don't go near the water, said Dodu to Nini. Dodu told Nini not to go near the water. Number 4. Hold the glass firmly, said the man to the little girl. The man told the little girl to hold the glass firmly. Number 5. Speak softly, said Unyo to his daughter. Unyo told his daughter to speak softly. Number 6. Don't be noisy, said the teacher to the class. The teacher told the class not to be noisy. Number 7. Don't play with fire, said Coco to Nini. Coco told Nini not to play with fire. Answers continued. Number 8. Put that table near the window, said Upu to the man. Upu told the man to put that table near the window. Number 9. Take good aim, said the captain to the soldiers. The captain told the soldiers to take good aim. Number 10. Dress neatly, said Doll A to her children. Doll A told her children to dress neatly. Letter B. With each set of words below, make one question with have or has. One answer beginning with yes and another answer beginning with no. အဲ့တော့ဒီတစ်ခါကလေးတွေကပေးထားတဲ့စကားစုလေးတွေကိုသုံးပြီးတော့ has have ပါတဲ့မိကွန်းတစ်ကြောင် yes ပါတဲ့အဖြေတစ်ကြောင် no ပါတဲ့အဖြေတစ်ကြောင်စုစုပေါင်း3ကြောင်းပြုလုပ်ပေးရပါမယ် The first two are done for you as examples. အဲ့တော့ကလေးတို့အတွက်ဥပမာအနေနဲ့ပထမဆုံးနှစ်ခုကိုလုပ်ပေးထားပါတယ် Okay လိုက်ကြည့်လိုက်ရအောင်
Number 1. Meet to do her homework. So you can make the question like that. Has meet to ကတယောက်တည်းဆိုတော့ဒီချက်တို့က has ကိုရေးသုံးရမယ် Has meet to done her homework. meet to တယောက်သူမရဲ့အိမ်စာကိုလုပ်ပြီးသွားပြီလားဒါဆိုရင်အဖြေက yes နဲ့တစ်ခု no နဲ့တစ်ခုဖြေကြည့်မယ် Yes she's done her homework. သူမလုပ်ပြီးသွားပါပြီ No she hasn't done her homework yet. Yet ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကသေးဘူးဒါဆိုရင်သူမ homework မလုပ်ရသေးပါဘူး Okay, so number 2. The boys clean the rooms. The boys ကအများဆိုတော့ teacher တို့ have ကိုသုံးရမယ် Have the boys clean the rooms? Yes, they have cleaned the rooms. No, they haven't cleaned the rooms yet. Letter B. Answers. 3. Sansan, write the letter. Has Sansan written the letter? Yes, she's written the letter. No, she hasn't written the letter yet. 4. Two Owl drove the map. Has Two Owl drawn the map? Yes, he's drawn the map. No, he hasn't drawn the map yet. 5. Nunu cook the rice. Has Nunu cooked the rice? Yes, she's cooked the rice. No, she hasn't cooked the rice yet. Answers continued. Number 6. The men manned the road. Have the men mended the road? Yes, they've mended the road. No, they haven't mended the road yet. 7. The children have their breakfast. Have the children had their breakfast? Yes, they have had their breakfast. No, they haven't had their breakfast yet. Letter C. Practice the following dialogue with your friend. Okay, တငယ်ချင်းတွေနဲ့ကလေးတို့ကအောက်ပါစကားပြောလေးကိုလေ့ကျင့်ပေးပါ Speaker 1. Have you done your homework? Speaker 2. Yes, I have. What about you? Speaker 1. No, not yet. Okay, now change roles and practice further with sharpen your pencil, put away your books, clean your desk, finish the essay, spoken to the teacher, ironed your clothes, and wash the glasses. Letter D. Imagine that you are the youngest prince and write the story by filling the blanks in the paragraphs below with suitable words, phrases, and sentences accordingly from the story. Okay? ဒီတစ်ခေါက်ကကလေးတို့ကအငယ်ဆုံးသားတော်လေးမင်းသားလေးအဖြစ် imagine ဆိုတာစိတ်ကူးရင်လိုက်ပါတဲ့အဲ့ဒီအဖြစ်စိတ်ကူးရင်ပြီးတော့ write the story ဒီဇာတ်လမ်းလေးကိုရေးပြီးပါတဲ့ by filling the blanks in the paragraphs below အောက်ပါပေးထားတဲ့စာပိုက်လေးတွေရဲ့ကော့လက်ကလေးတွေကိုဖြည့်ပြီးတော့တဲ့ with suitable words, phrases, and sentences accordingly from the story ဒီဇာတ်လမ်းလေးတွေကအတိုင်းသူ့မှာပါတယ်သင်တော်တဲ့စကားလုံးတွေကျေးဇူးတွေဒါမှမဟုတ်ရင် sentence လေးတွေကိုယူသုံးပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ကိုယ်ပိုင်ဇာတ်လမ်းလေးအဖြစ်စိတ်ကူးရင်ပြီးတော့ရေးပေးပါတဲ့ Okay start One day our father told us to blank when we reached a blank father pointed blank and
told my eldest brother to blank. Second paragraph. My blank lifted blank and took blank. Just then, father asked him what blank. My eldest brother blank and replied that he blank. Father said that was enough and blank my eldest brother, not blank. The third paragraph. Then father called my blank and told him to blank. My brother blank. Just then, father blank. My brother blank and answered that blank. And before he could finish the answer, father blank. Now let's go to the last paragraph. Finally, my turn came. I stood beside my father, lifted blank. The big bird dropped to the ground. Letter D. Answers. One day, our father told us to follow him with our bows and arrows. When we reached a big tree, father pointed to a big bird and told my eldest brother to shoot at the bird. My brother lifted his bow and arrow and took aim. Just then, father asked him what he saw. My eldest brother lowered his bow and arrow and replied that he saw the bird, the branch, the sky, and the clouds. Father said that was enough and told my eldest brother not to shoot at the bird. Then father called my second eldest brother and told him to shoot at the bird. My brother lifted his bow and arrow and took aim. Just then, father said, "Don't shoot yet. What do you see?" My brother lowered his bow and arrow and answered that he saw the field, the horses, the tree, and the river. And before he could finish the answer, father said that was enough and told him not to shoot. Finally, my turn came. I stood beside my father, lifted my bow and arrow, and father asked me the same question. But I drew the string and let go of the bowstring. The big bird dropped to the ground. That's all for this lesson. See you in the next video. Have a great day. Bye bye.